Di, panon to kasi ya? Gala maka-TikTok. Kagilayan ka baleg. Sigurado ya, napulto tan ya. Amay aman so tsinelas, anggapoy to. Anta la ray managpulto ya kuryente. Susan, Susan! Akin, Antanor? Anta la ray managpulto ya kuryente. Agi, napulto tan na saya salo. Magano pa tan diskarta, magano. A few minutes later. Tao po? Opo. Ay, diyan na, sir. Ay, sir, anggapo rad tan. Lalako amo. Amay aman so tsinelas, anggapoy to. Ay, mother, itilak ko pala ya, ay. Ay, sige, sir. Bilya kuryente da. Pibaga yo ta ompawil ak diyan, ani, ah. Salamat, mother. Kagilayan ka baleg. Sigurado ya, napulto tan ya. 2 hours later. Oy, Susan, Susan! Antoy lima la ra dia? Ni lima la ra dia may managpulto. Paider tayo ni. Agi, anggapo ni bayar ko. Mampulsot ira kono naani. Panon to ya kasi? Pangalan ko kasi saya. Akin kasi, kinaabot mon intan ya kadukoy. Ta anggapo ni kasi bayar ko. Di, panon to kasi ya? Gala maka-TikTok. Magano sirin, Atanor, iyanapan ko ni. Sige sirin, Atanor. Ambagel ya naani. Iner kasi laen kod saya? 2 hours later. Madam! Madam! Ay, sir, aya ni pupulto to. Pawil ki la naani. Mabayar ak lad opisina yo naani. Ay, agto sarag, madam. Diman ki la mambaga no kabayar ki la. Ikabit mi na lamang ya tampol. Agi, panangasi yo la, sir. Yutet ya la. Agto sarag talaga, madam. Ta pigaran bulan la kasi may kuryente yo? Tamploran bulan. Bayaran ko la naani, sir. Wala lad opisina yo naani. Agyo ak ni pupultutan. Mga pinagawaan mi, madam. Trabaho labat kasi may gagawa mi. Gilay, sir, panangasi yo la. Walay anak kon man-o-online class. Ni baleg lay bill yo. Nansay sikayo? Sige la, madam, pultutan mi lad araw. Ambayar ak lad opisina. Gusto ko ng